Kini nang litumhan laso press meet nang coba nang kok ya lakukan lo je nelitum karbilo Charlie song nang hin ben kecengsi ini ben karbianglong atau kano is karbianglong west karbianglong angkan metric ketok asarlang laso kecepatan itu natumhan nelitum karbilo Charlie song hin ben alang litumhan best wishes pilo lapen alang litum akai mesen meat pen laso exam ketok duno sarlang mesen GF anam resume hang pilo lapen tu litum karbilo Charlie song tiripia mai hin pen kedam tang nini arnisia prang bang nini prang litum indeng poket karbilo Charlie song ningkane sega maipi kapaman ponji plus sobang aprang adera bang 5, 6, 7, 8 pula sobang kumane lason tentative date and date amadla se viral date lasen nilitum tumi sitame laso clarification bang bilo nilitum tarik ini kethong pila pen tarik 4 April laso ni sinilitum officially pangdak kono lasi laso teng penelitum reception committee ke seng dat pen pininelitum indeng poket karbilo Charlie song ningkan segamai mate golden jubilee aningkan lasi laso katalon jelong nelitum karbilo Charlie song tiripi amai hin pen kacuning rikangtung karbianglong arat doan lapen Karbi Lo Charlie Songlong 1959 pen ke Klembaring President Secretary pen Chenglok BPAGS pen Chenglok members all ex KSA tum an fansitame militum tiripia mai hin pen chuneng rikang tungje laso a golden jubilee celebration long alang litum sitame nang cerap nang cetudun pen alira cham nang pidun pen nilitum Pon sose iningka cet hepon laso a celebration mesen meyat pen kapacun jielo nang ciram nang cetudu nang posisione rigantu lapen alang litum det pen kali nilitum well wisher lapen karbianglong atokano keklen kedam mesen aning meyat tum tadu alang litum nang cirap nang cetudu tum tadu olo lapon sose alang litum ahin pen sitame mane businessman mane kedung officers tundo kola hai tum ahin pen tamen nilitum akirablong bombo pon so se nilitum laso program mesen me pen kapachun di phan pon so se nang ciram nang citudu nang yi ku se nilitum hin pen chuneng ri pon kang tum lasida nilitum karbilo Charlie song dilai athu aklamlong horsing terang jutang aklamlong paman pon jielong nilitum ahina hin pen kachop hapon alu hita doji solong karbil Lo Charlie asong hin pen chuning ripon kangtung non Charlie bomo be kimiatum sitame kula so program lo nang chetong dun pen lamlun temo koda kachet han jimum long nakar dun pen ardina pidunji phansi nilitum tiripia mai hin pen chuning ripon lo English boleh bu, English. sambil